الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Yang mulia dan yang terhormat pada guru besar kita bersama, Abu Mumsyi beserta staf dan pembantunya. Yang mulia dan yang terhormat pada panitia kemasjidan geutanyoe bersama nyoe. Selanjutnya, kepada gurée-gurée ulôn tuan yang telah berhadir guna geutanyoe melaksanakan sebuah tugas yang telah dibebankan oleh Allah, yakni mengerjakan salat Jumat secara berjamaah. Nyang hanjeuet tapeubuet bak teumpat nyang laén seulaén daripada berjamaah bersama. Hadirin yang berbahagia, dalam kehidupan dunia ini, kita selalu berhadapan dengan dua persoalan yang tidak pernah kita pisahkan sampai kiamat dunia. Di antara beutôi selalu berhadapan dengan salah, di antara bateue selalu berhadapan dengan sah, di antara taat kepada Allah dan selalu berhadapan dengan maksiat kepada-Nya. Berhadapan pula dalam kehidupan dunia, berhadapan kaya dengan miskin dan papa, berhadapan kekuatan yang lebih di Allah teuga, pun pula bisa kita rasakan bak saboh saah leumoh geucok pulang lé Allah. Di antara dua persoalan nyoe yang sering terjadi kontroversial dalam kehidupan manusia, yang tidak pernah terlepas dari kehidupan kita, siapa pun kita di dunia ini, baik itu pejabat ataupun rakyat jelata biasa, maupun ureuëng nyang meutingkat ataupun ureuëng nyang di bawah. Dua persoalan ini yang dibebankan kepada kehidupan kita di dunia, tak lain dan tak bukan, walaupun kita tertimpa pada persoalan yang kedua di antara seunang bak posisi geutanyoe susah, tapi persoalan geutanyoe yang harus taperjuangkan satu berubudiyah, memperhambakan diri kepada-Nya. Karena kita diciptakan oleh Allah hanyalah untuk menyembah-Nya. Maka dikala geutanyoe berada dalam posisi yang maksiat, cepat-cepat kita kembali dan merealisasi diri kita sendiri, supaya bentuk mempersembahkan diri kita kepada Allah, pengakuan kita kepada Allah tiap watée dan tiap saat berguna. Selalu dalam sembahyang geutanyoe sabe-sabe taseubut tameungaku droe teuh kepada Allah. Lam sembahyang tameungaku droe teuh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," ujong daripada "lillahi rabbil alamin." Sumpah jabatan manusia nyang na dalam sembahyang, bahwa sungguhnya sembahyang lôn, "Inna salati wa nusuki," bina rukon-rukon, "wa mahyaya," udeb, "wa mamati," dan maté lôn, "lillahi rabbil alamin," Itu kembali kepada Allah, sesuai kita berangkat inna lillah daripada Allah pun kita akan kembali wa inna ilaihi raji'un. Bagaimana dalam kehidupan nyoe, geutanyoe yang harus talakukan dan talalui. Profesi terserah di mana pun Allah menempatkan kita, yang namun kehidupan kita Allah Ta'ala neuperintahkan tidak boleh tidak harus na lhèe macam bak manusia. Inilah yang kita kupaskan dalam watèe 20 menit yang paling singkat nyoe, sembari geutanyoe teungoh taduek iktikaf di rumoh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoe. Bentuk yang pertama diwajibkan kepada kita oleh Allah bentuk karya, artinya kerja. Sering disebut oleh manusia, geutanyoe udép lam donya tanpa kerja hampa, tidak tercapai cita-cita. Berkarya dan bekerja, kita harus menjemput kebaikan. Kebaikan nyang hana tajemput han troh u hadapan geutanyoe. Uroe nyoe geutanyoe, cok uroe nyoe, tajemput kebaikan di sisi Allah, tatamah amal tambah di hadapan Allah melalui lewat jalur geutanyoe taseumbahyang jamaah, taturuti perintah Allah, maka harus tajemput membutuhkan jalan kaki, tajak ngon honda, bahkan teungoh na kegiatan nyang laén tatinggalkan, tajak keunoe berkumpul bak Jumat. Maka nyoe adalah sebuah kerja yang patut dijemput. Begitu pula ureuëng jak jemput amal ibadah, pahala membutuhkan dijemput. Nyang na keumampuan, keulebihan neubi di Allah, harus jak jemput pahala haji, harus jak jemput haji jauh, membutuhkan tenaga dan pikiran, membutuhkan anggaran, membutuhkan segala-galanya. Geutanyoe harus tahijrah walau hana trép keudéh u nanggroe Meukah dan Madinah. Tinggalkan sanak keluarga inoe, membutuhkan juga perjuangan untuk menjemput kebaikan. Jemputan rezeki pula begitu. Rezeki dijanjikan neubi di Allah kepada hamba-Nya. Tiep nyang meujak-meujak meulata-lata, walau sidom itam dalam sineuk aneuk batée bak teungoh laôt nyang paleng keulam, namun rezeki troh neuintat, tapi butuh jemputan. Tanyoe seorang pedagang butuh jemputan, tiep beungoh tabuka kios, sampoe malam tabuka keudè. Tanyoe ureuëng meuglé butuh jemputan, harus tajak cok raseuki keudéh dalam glé. Tanyoe ureuëng meulaôt, beungoh seupôt lam geulumbang raya hideh nyang harus talalui hidup dengan matinya. Itu jemputan rezeki. Rezeki neuseudiakan lé Allah Taala, tapi neuyue jemput, itulah bentuk usaha. Leubeh-leubeh bentuk usaha jemputan amal ibadah geutanyoe sehari-hari nyang tapersembahkan di hadapan Allah dalam saboh rakaat lapan goe geutanyoe tameudoa bak Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Saboh rakaat lapan goe tameudoa dalam sembahyang. Kali dua rakaat, lapan tambah lapan, 16. Sembahyang nyang peuet rakaat, 32 goe. Coba kita hitungkan doa kita. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Peue ka berlaku warzuqni geutanyoe atawa gohlom? Wahdini, peutunjuk, peue ka berlaku wahdini geutanyoe peue gohlom? Oh Teungku, tidak memberi bekas rasanya. Sabe tiep uroe, sabe tiep malam munajat, sabe-sabe baca nyang leubeh-leubeh lam sembahyang, sebaik-baik doa lam sembahyang. Tapi Teungku, sang-sang seolah-olah warzuqni lagée jiôh laju-laju. Awai ka na aneuk leumo meudua aneuk, dudoe tak iklan teue mandum. Nyan warzuqni pun hana berjalan lom. Wahdini peutunjuk, awai ka jimon-jimon, meutamah teuga seumayang, meutamah teulat laju-laju, meutamah tuwoe laju-laju. Aneuk dan keuluwarga han meurumpok lé pakon demi bak jemput-jemput harta. Nyoe ka salah cara. Bukan doanya yang salah. Bukan doanya yang salah. Karena sembahyang ilée tacok asal daripada sembahyang, bahwasungguhnya sembahyang itu tertegah keji dan mungkar. Hinan nilai phon, lheueh nyan baru tapeujalan bak teuntang doa dalam sembahyang. Apabila sembahyang geutanyoe gohlom berfungsi, kadang keu ubarat kapah, ija hana bukah, Najis hana meuinjak. Tabaca bacaan kapah, rukun deungon syarat, beserta masyurutnya kapah. Insya Allah, sembahyang tersebut sah. Urusan teurimong hana teurimong hak prioritas Allah, itu bukan urusan kita. Tugaih tanyoe uroe nyoe Teungku, peubeutôi buet. Watée dalam sembahyang rukun 13 ka taweuek lhée, qalbi, qauli, fi'li. Watée dalam qalbi, niet ngon tertib dalam qalbi ka na ta'rad ngon ta'yin. Kasad ta'rad ngon ta'yin. Meumakna nyan rukun qauli, rukun qalbi, nyan kapah berarti hana iteubiet lé niet u luwa atawa hana idahulukan. Walau keudeh meutumpok niet bak teungoh, tidak jadi persoalan karena na peuet boh hikayah inan. Watée lheueh takbiratul ihram, awai nyan takbiratul ihram nyang keudua. Takbiratul ihram termasuk salah satu daripada rukun qauli. Dikala kapah tapersembahkan rukun qauli geutanyoe kepada Allah, insya Allah sah takbir. Tapi bila rukun qauli takbiratul ihram nyan mantong gohlom beutôi, na panyang bak nyang hana panyang, ya, meunan. Nyan takbiratul ihram tertolak. Watée ka tertolak takbiratul ihram sama dengan batalat salatuhu, batallah sembahyang. Karena hanseb syarat. Dan tanyoe peugah kueh keu meunan cit, meutu ureuëng peugah bolu ureuëng meukat. Igob teupông iboh 2 ôn, saka 2 ôn, batra lom iboh meusu. Jadi, itanyoe kon teupông nyan taboh. Itanyoe kon resep lagée meunan. Maka watée lheueh eunteuk Teungku jeuet keu dugoe nyoe wajar, pakon resep gurée pat. Watée kapah lôn rasa apui ka jeulaih meuseutèl, insya Allah. Ata nyan jeuet buet. Maka dalam sembahyang membutuhkan terapi tiep uroe dan tiep malam sabe-sabe. Andaikan mudah bak tapersembahkan berubudiyah geutanyoe kepada Allah, jeuet seumayang meunan-meunan tanpa ileumèe, lôn rasa ureuëng dayah hana treb that geudong i dayah troh 20 thon. Geudong meuthon mantong nyang tapeurunoe rukun qauli nyan kan ka jeuet, kan kapah, ka beudôh ya woe jeuet meutukang ureuëng laén. Sehingga hana macet dayah. Tapi karena wab wéh-wéh até, wab ingat ibadat lôn nyang udeb sehari-hari bak uroe nyoe nyang lôn akan lôn peulikot donya lôn woe bak Allah Taala, kiban singoh watée geusidang, peue jeuet keu buet Tuhan. Maka watée kapah takbiratul ihram ka tatamong lom geutanyoe lam rukun qauli lam Fatihah. Fatihah tanggong jaweueb jih rayeuk. Fatihah tanggong jaweueb rayeuk. Bismillah teumasok ayat sebahagian daripada ayat Fatihah dalam kitab. Teumasok huruf dalam Fatihah 156 boh huruf. Dengan peue tabedakan? Dengan ilmu. Maka pentingnya ilmu, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Jak bungkôh bajée, seutôt gurée, seutôt ulama, seutôt teungku. Bertanyalah tentang ilmu pengetahuan. Jika geutanyoe la ya'lamun, gohlom tatu'oh. Itu kan perintah Allah dalam Al-Quran. Maka beuet perintah Allah. Hanjeuet tapeupleu-peupleu laju meunan-meunan, singoh hanjeuet takeuncok singoh. Gohlom taceukat keupada di dalam Fatihah nyan cara pembacaan nyang paleng sulet. Maka bila hana sempurna Fatihah, maka batallah sembahyang. Meuploh thon tapeubuet ibadat teungku, sembahyang geutolak lé Allah untuk syarat. Huruf nyang hana rôh lam Fatihah hana taturi. Tujoh boh huruf nyang hana rôh lam Fatihah keubiet-keubiet, ubena khatib, ubena penceramah nyang berbicara tentang itu. Pakon geupeugah ata-ata thot ata nyan? Karena salah sabe-sabe bak thot. Salah boh titik kan hana rôh dalam Fatihah, cit teungku kalon nanti. Nyang hana si ureuëng dayah, hana si ka ureuëng puliek kitab. Salah boh titik geutanyoe gampông nyoe ada peugah teungku, ya kan gohlom rôh dalam Fatihah. Hana rôh nyan dalam Fatihah. Tapi watée tabaca na ureuëng baca nyang na rôh salah boh titik dalam Fatihah. Artinya hana teubiet angén sin jeuet keu sa. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzi, sat-sat jeuet keu sa agaknya. Ya kan tanpa terasa dalam kehidupan geutanyoe sehari-hari, salah boh titik. Watée hana teubiet angén, bis, nyan bismillahirrahmanirrahim. Nyan sa rôh baca. Hana sa dalam Fatihah. Cit teungku kalon geupupah keulayi. Oleh di dalam Fatihah teungku jim hana. Dalam Fatihah kha hana. Alhamdulillah, nyan kha hana hinan. Oleh dalam Fatihah zo hana. Apabila tapeuruh zo teungku meuteugon. Sering teujadi bak siratal lazi teungku zai nan meutuléh, tapi jeuet keu zo ujong-ujong. Siratal lazi meuteugon bacut teungku akan menjadi zai, menjadi plueng lam zo wajib keudeh. Zo hana dalam Fatihah. Dalam Fatihah nyang hana syin, siratal lazi hana syin. Teungku igoe hana paih, nyan payah tapareksa igoe pajan masa hana paih. Peue watée ka jeuet Fatihah, peue watée gohlom. Meunyoe ka umu 60 teungku, hana roh-roh, hana geumeurunoe Fatihah dari awai, baru geujak meurunoe bak gurée dan bak teungku, geujak peuruh syin gobnyan, maté teungku-teungku peurunoe harôh lé syin, igoe rot nyoe hana lé. Teutap syira sabe-sabe. Nyan teungku bék nampak abéh peutri nan, jeuet na tren, harôh nyan. Maka sebelumnya mantong geubri nikmat igoe di Allah Taala, mantong paih lidah, mantong jroh babah. Mari sama-sama geutanyoe untuk taseutôt teungku, taseutôt gurée, supaya amal ibadah memperhambakan diri bentuknya kepada Allah, supaya diterima di sisi Allah. Oleh nyan Allah, pa la. Nyan la nyan hana rôh dalam Fatihah. Peue tabaca nyan waladhdallin. Nyan sabe-sabe salah teungku. Watée sabe-sabe salah, geutanyoe hana dalam meununtut, hana kira keu ureuëng talabah talib, ureuëng peununtut. Nyoe hana pat damé peusoalan. Tapi bila na 3 minggu sigoe, bila na tajak seutôt gurée-gurée dan ulama-ulama untuk tajak deungoe surah dan tajak peupah, insya Allah geupeurôh dalam golongan nyan. Walau geutanyoe gohlom na keumampuan, tapi geutueng geukira aneuk miet sabab geutanyoe. Umu 60 teungku. Salah lôn baca, tapi lôn abeuet na sabe. Nyan kira aneuk miet tanyoe teungku walau umu 60. Ma aneuk miet meukuméh sagai. Hana masalah, penting aneuk miet. Geutanyoe hana tuha umu 60. Mantong muda teungku. Umu 20, ka 5 thon baru tanggong jaweueb daripada balek. Isabi kan? Isabi si mumanyét, si murahek, ibalek kan? Nyang baru kira tanyoe 5 thon berarti umu 20 baru tajak abeuet. 5 thon. Hana tajak abeuet lam masa 5 thon nyan, geukira ureuëng kha cit nyan. Hana geutueng cit mi hana iéleumé. Hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan penting dalam bentuk geutanyoe berumuliah kepada Allah, memperhambakan diri kepada Allah, sesuatu yang akan takirim menghadapan Allah, hana beumusti di geutanyoe teungku hana iéleumé, nyoe han troh barang nyoe dan han jeuet peubuet. Maka le nyang laén lom, teumasok uroe nyoe dalam ibadat sembahyang, rukon deungon syarat dan tanda bateue-bateuenya le cit nyang gohlom muphom. Na nyang teungku imum kadang-kadang ikeue ka teubiet geuntot, na nyang meutulak-tulak cron likot hana meu'oh gantoe, nyan hana muphom. Na nyang teungku imum hana geuteubiet-teubiet, bèe geuntot, ka lheueh toh nyoe ka timang geuhi keu duri likot, bèe hana teu'oh jak likot teungku imum. Meuikuk-kuk teuh duri likot. Patulak, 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 peue tatulak teungku imum. Jadi, nyoe salah satu bentuk syarat geutanyoe. Maka bagi geutanyoe teungku, amal ibadah geutanyoe kepada Allah membutuhkan terapi. Satu, bekerja untuk kebaikan segala macam, itu sebuah perintah. Yang kedua, bersyukur. Lheueh takeureuja hana neubi di Allah. Lheueh beukeureuja geutanyoe untuk meununtut sesuatu di hadapan Allah Taala, nyang geutuntut sifeuet bersyukur kepada Allah. Watèe lheueh keureuja geutanyoe, watèe lheueh ibadah, kadang-kadang teuseureh lam até teuh, seumayang sabe paih watèe, ratéb-ratéb ka lheueh lawét nyoe seudeukah ka jai, tapi ho treb meutamah meurih-rih kiban nyang beutôi. Nyoe beuntuk syukur gohlom na bak tanyoe meunyoe mantong protes teuntang masalah nyan. Tapi meunyoe na beuntuk syukur kepada Allah setiap sesuatu. Uroe nyoe na beuntuk syukur geubi di Allah rezeki kepada geutanyoe saboh Indomie. Ngon saboh Indomie dua rakaat sembahyang kan troh teubak Jumaat, nyan beuntuk syukur. Hana payah le keudeh. Uroe nyoe na rezeki meulai bunoe beungoh uroe sampai uroe hajat uroe. Raseuki geubri lé Allah saboh sagai, artinya 2000 rupiah raseuki. Jeuet tabloe saboh Indomie, tareubôh-reubôh, taculok lam pruet teuh. Cuman saboh Indomie nyan ka itheun dua rakaat seumayang Jumat? Itheun. Gohlom sit troh keunoe, nyoe gohlom tasyukuri walau saboh Indomie nyan. Gohlom na beuntuk syukur geutanyoe keupada Allah. Karena dikala geutanyoe putôh daripada syukur terhadap nikmat Allah, maka azab Allah akan menunggu geutanyoe. Mulai donya geutegur tanyoe di Allah sampai tawoe keupada Allah singoh. Azab bahkan janji kan, "La in syakartum la azidannakum," gitu ya, "wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Azab lôn sangat pedih jika gata hana tasyukuri. Yang ketiga adalah bentuk doa. Setelah kita bekerja, bersyukur, watée lheueh nyan teungku, ka lheueh tasyukuri. Di likot daripada nyan, yang paling terakhir adalah berdoa. Doa adalah silahul mukminin, senjata bagi ureuëng meuiman. Leubeh-leubeh dikala donya ka kacau balau, ka seupôt-seupôt, keunoe kon, keudeh kon. Mari sama-sama geutanyoe lebih banyak berdoa. Lebih banyak geutanyoe mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Wa dzakarallahu khaliyan fafadat ainah. Mari geutanyoe di teungoh malam gelap gulita di mana manusia sedang tertidur pulas, ambillah bahagian kita berkata-kata dan berbicara dengan Allah langsung. Fafadat ainah, teteslah air matamu di tengah malam dikala manusia sedang tertidur pulas. Tuntutlah pengampunan di hadapan Allah yang merupakan geutanyoe pernah bersalah. Awwaluha yudnibu biraja'it taubat. Awai geutanyoe tatunda-tunda taubat. Uroe nyoe mari geutanyoe sadar, mari geutanyoe insaf, kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bék sampai doa hana, usaha hana, syukur hana. Oleh nyan, doa kepada Allah, fasid até, geutôb mata até. Jalan terakhir, geutôb mata até. Ureuëng udeb meujak-meujak, tapi fungsi até hana lé. Nyang na cit macet babak simpang peuet gara-gara geutanyoe mantong. Ureuëng meujak-meujak, mata até hana lé, fasid. Soe ureuëng nyang meujak-meujak nyang geutôb mata até nyan? Biraja'it taubat, ureuëng tunda taubat. Bah ukeue kuseumayang, troh puasa lom. Bah ukeue sigoe teuk kuboh jakeuet, kali nyoe hana kukira bak keudè. Bah thon ukeue sigoe teuk kuwak beuet. Nyoe beuntuk inna fasadal qulub. Bahwa sungguhnya até nyang hampir geutôb, meunyoe ka geutôb teungku hana cerita buka, sebagaimana aténya Abu Lahab dan Abu Jahal telah tertutup. Teungku kalon dalam tafsir. Maka sebelumnya, jangan coba-coba kita melawan yang bahwa ukeue kutaubat, ukeue, hana istilah. Selanjutnya, óh watée geutanyoe ka hana dalam posisi bekerja yang benar, bersyukur kepada Allah dan berdoa kepada Allah, turunlah walaupun na ibadat, walaupun na sedekah, walaupun na sembahyang, lumpu segala macam. Idang bak posisi wa amilu la yakhlisun. Mereka beramal tapi keikhlasan hana mubi dhui po. Nyoe yang sering terjadi. Teureukah-teureukah laju. Galak-galak tu, putôh lé dua goe tho. Seumayang-seumayang laju. Mungkin na posisi geutanyoe di dalam pekerjaan nyang hana deuh u meuseujid ataupun keunan u meulasah, mungkin ipeutrön geutanyoe keu tuha pun, dalam piôh hana tapeugah sagai. Wa amilu la yakhlisun. Awai boh tanyoe keu tuha pun, baru ka piléh awak laén, ka tacre meulasah hana tajak ka 4 thon. Nyoe hana rhung tanyoe cit, bèk salah nanti. Gob tapeugah. Nyan, maka watèe amal tiada ikhlas, nyoe posisi nyoe keu teungku akan geutuntut lé Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga amal geutanyoe geucok geurhom watèe muka. Sama dengan, mari geutanyoe mengambil satu kesimpulan bahwa yang paling singkatnya, kerja, syukur, dan doa adalah merupakan kunci sukses perjalanan hidup manusia di dunia sampai u akhirat. Terlepas daripada tiga macam perkara nyoe, jangan pernah bermimpi geutanyoe teungku akan mampu tajalani kehidupan perjuangan yang sangat panjang di permukaan bumoe nyoe. Begitu pula singoh watèe tawoe u hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Di mana ada kejanggalan, Bila nyang ulôn sampaikan nyoe cocok dengan hukum, maka itu adalah peunulang gurée ulôn tuan. Mari sama-sama geutanyoe amalkan. Mudah-mudahan jeuet keu amal tambah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi bila nyang ulôn tuan sampaikan nyoe kureueng cocok dan na meugeusé, mari teungku peupah keulayi, nyan murni akibat keuterbatasan iéleumé nyang na bak ulôn tuan. Amin, amin, ya rabbal alamin. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين، وانصر وزراءه وكلاءه وعساكره إلى يوم الدين، واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الغزاة والغزاة والمسافرين في مقيم في برك وبحرك من أمة محمد عليهم أجمعين. ولذكر الله أكبر.